okupatsani nkhani mauno ndine Sibongile Yambo poyamba mitu yake. Chipani cha UTM chati chionetsetsa kuti mlowa malo wa Malemu Saulos Chilima akhale munthu yemwe achinyamata adza mukonde. President Chakwera wakhala woyamba kupeka kalata zake pa chisankho cha chipani cha MCP chomwe chitike mwezi wa mawa. Alimi mdziko lino apempha kuti achilimike pogwiritsa ntchito manyowa kuti apeze phindu lochuluka. Msamasero timu ya Silver Strikers yatuluka mu mpikisano wa FDH Bank tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Chipani cha UTM chati chionetsetsa kuti mlowa malo mwa Malemu Saulos Chilima akhale munthu yemwe achinyamata adza mukonde monga momwe adakondera mtsogoleri wakaleyu. Mkulu wa amayi mchipanichi Ane Makuta wayankhula izi usiku waloweruka pomwe mamembala a chipanichi kwa Sungu anachita mwambo yatsa makandulo kukumbukira Malemu Chilima ndi anthu ena 3 omwe adafa pa ngozi ya ndege uchikangawa. Nomkubwi andi zambiri. Unyinji wa anthu unasonkhana pa bwalo la masewero la Kasungu Community loweruka usiku kukachita mwambo oyatsa makandulo ngati chikumbutso cha Malemu Vice President Dr. Saulos Chilima ndi anthu enanso 3 omwe adafa pa ngozi ya ndege. Ambiri momwe anasonkhana pa mwambowo anali achinyamata omwe amatsatira bwino zomwe Dr. Chilima amachita pa ndale komanso masomphenya awo. Mtsogoleri wa amayi mchipani cha UTM Ane Makuta ati chipanichi chikudziwa kuti imfa ya dzidzidzi ya Dr. Chilima yasiya chibowo chachikulu pakati pa achinyamata komanso mdziko muno. Ndiye nawalimbikitsa achinyamata kuti musakhale ofoka iyayi. Chipani chilipo, chipani chanu cha achinyamata ni chimenechi. Ndipo ife tiyesetsaso kugulatula kuti tisakheso munthu wachinyamata oti anyamata awatha kugwirizana naye. Ni fundo zake zimene azikanena anyamata osatani agwirizane nazo. Zimenezo talimbikitsana chotero. Amakuta alangiza achinyamata kuti atsatire masomphenya a Chilima pogwira ntchito molimbika komanso kukhala ndi masomphenya ndi cholinga choti adzakwaniritse maloto awo. Gavana wa chipani cha UTM Kasungu Gerald Mbewe wauza Zodiac kuti anakonza mwambowu pokumbukira Dr. Chilima ndi anthu ena 3 omwe adamwalira pa ngoziyi. Nchifukwa chakenso ndinapempha kwa akuluakulu athu monga kata State President komanso a vice awo ndi ena onse adindo onse kuti nkhani ya ufufuza ikatuluka awafotokozera Malawi ndicho linga kuti adani asapezerepo mpata osokoneza anthu. Malemu Zodiac kuno Kasungu ndine Nowo Nkubwi. Komiti yomwe ikuyendetsa msonkhano wakulu osankha adindo mchipani cha Malawi Congress MCP yati President Lazarus Chakwera wakhala oyamba kupeka kalata zake atakwanitsa zonse zofunikira pa chisankhochi chomwe chichitike mwezi wa August chaka chino. Wapampando wa komiti ya Kezi Msukwa watsimikiza izi polankhula ndi Zodiac pomwenso wati nthawi yoperekera kalatazi ayonjezera choka pa 15 kufika pa 20 July. Katswiri Pandala George Phiri wati ngakhale iyi ni nkhani yabwino komabe zodandaulitsa kuti zipani zopitirira kusankhiratu adindo m'mipando ponena kuti sizofunika mu ulamuliro wa democracy. Franklin Tembalika walemba ripotili. Mtsogoleri wa dziko lino yemwenso ndi president wa chipani cha Malawi Congress MCP wakhala woyamba kupereka kalata zake zomuyenereza kuyimira pa chisankho ngati mtsogoleri wa chipani cha MCP pomwe chipanichi chikukonzekera msonkhano wake waukulu osankha adindo omwe uchitike pa 10 August chaka chino. Malinga ndi wapampando wa komiti ya Kezi Msukwa Chakwera apereka 5 million kwacha mwa zinthu zina zowayenereza kuyimira pa mpandowu. Amsukwa atinso ambiri mwa anthu omwe atenga kalatazi ndi amayi ndi achinyamata ndipo alimbikitsa anthu aulumali kuti atenge nawo mbali pa chisankhochi. His Excellency Dr. Lazarus Chakwera ndi amene akhala woyamba kuchita fomu yawo. Chipani cha Congress ndi chipani chimodzi choti ndi cha democracy kwambiri. Mpando umodzi opikisa kuti atsekera atabwera koma tikudziwa kuti anthu anatemekeza kuti ifeyo ukatimira pa mpando wa president ndi Chakwera. Katswiri Pandale ya George Phiri wati ulamuliro wa democracy umafuna kuti zipani zizipereka mwayi ofanana kwa anthu onse ofuna kupikisana pa maudindo osiyanasiyana ndipo wadandaula ndi zomwe chipani cha MCP chachita potsogoza ganizo loti Chakwera ndi omwe azayimire chipanichi pa chisankho cha mtsogoleri wa chipanichi. Munthu pa nyumba yake akatseka chitseko kaya ayikapo loko kasayikapo loko chitsekocho nchotseka ndithu. Endorsement ndi mfundo yotsutsana ndi democracy. Kumene democracy ilipo anthu savutika ndi endorsement amachita nominate pauka umakhala ufulu wa anthu kusankha mtsogoleri amene akufuna. Poyamba
komiti idayika pa 15 julayi ngati tsiku lomaliza kulandira kalata za anthu omwe akufuna kupikisana m'maudindo osiyanasiyana, koma tsikuli alisintha kufika pa 20 julayi ati pofuna kubwezeretsa nthawi yomwe dziko lino limakhuza imfa ya yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena 8 omwe adafa pa ngozi ya ndege ku Chikangawa. Dziko la Malawi lakwanitsa zaka 60 loweruka lili pa ufulu odzilamulira ndi pempho kwa Malawi komanso atsogoleri kuti aunike ndi kukhazikitsa mfundo zothandizira kuti lichoke m'mavuto azachuma. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati mgwirizano komanso kudzipereka pokonza mavuto omwe akukanikitsa dziko lino kutukuka ndi zina zomwe zikufunika kuzilimbikitsa mdziko lino. Leya Malekano alemba ripoti ili. Inkosi ya makhosi gomani yachisanu yatsindika kufunika kuti dziko lino likhazikitse njira zothanirana ndi umphawi pamene dziko lino likuyendwerera zaka 60 za ufulu odzilamulira. Iwo ati pali zambiri zomwe zikuyenera kuchitika kuti dziko lino litukuke. Pali zambiri zomwe tikuyenera kuti tichite monga dziko. Umphawi ulipobe, anthu chakudya chikupezeka kuti madera mwina limene kusowa bindisina zotero, koma monga manenera kuti Rome wasn't built in a day. Kantiza kuti Roma sana mangiro tsiku limodzi. Ifeyo tindi chikhulupiriro kuti tsiku lina ndithu tizafika pa dziko la mkaka ndi uchi. Kumbali ina speaker wakale wa nyumba ya malamulo a Henry Chimutu Banda wati akuluakulu a boma ali ndi udindo wakulu pokwaniritsa ntchito zachitukuko pofuna kusintha dziko lino. Tikaona kumbali ya performance ya executive potengera umphawi omwe ulipo ngakhale mwina parliament ikumapereka ndalama komano kuti ndalama zigwiritsidwe ntchito si nkhani ya phungu ndi nkhani ya executive branch of government, choncho tinganene kuti mwina ndi malo ofunika kuchitapo kanthu. Pakadali pano nduna yazofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu yati zaka 60 zakhala zabwino komanso zovuta ndipo pano boma likuyesetsabe kusintha miyoyo ya anthu kuti achoke mu mphawi. Tsono chifukwa kuti tinachokera pokwera mtunda kena kuti nalowa muchidzenje ndeti kutuluka mmene mucha potuluka moto utani chifukwa mukuona njanje yayamba kusuzumiranso yayamba kugwira misewu ija ndi imwe yone kumangidwa skulu ndi zikumangidwa. Mwachizolowezi chikondwerero cha ufulu odzilamulira chimadziwika ndi zochitika monga mapemphero, zisudzo ndi masewero ampira zomwe sizinachitike choncho chaka chino, pomwe chaka chino kunali mapemphero okha. Komabe chaka chino mapemphero adalunjika kwambiri pofuna kuti Mulungu alowererepo ndi chitonthozo ku dziko lino potsatira zomwe zidachitika posachedwapa pomwe dziko lino linataya yemwe anali wachiwiri kwa president a Saulos Chilima ndi anthu ena. Mapempherowa anachitika pansi pa mutu oti kuyendera limodzi. President Lazarus Chakwera wakhululukira akaidi 35 ngati mbali imodzi yokondwerera kuti dziko lino lakwanitsa zaka 60 lili pa ufulu odzilamulira. Mlembi mundu unoona za chitetezo cha mdziko a Stephen Kayuni wati omwe awakhululukirawa ndi omwe akhala mu ndende theka la mlandu wawo komanso ena odwalika. Akuluakulu a ndende akalonga ati kuchepa kwa malo osungira kwa akaidi ndi limodzi mwa mavuto akuluakulu omwe akusokoneza ntchito yawo mbomalo. Wachiwiri koyang'anira ndendeyo Assistant Superintendent Shadrack Achali wanena izi ku Mathia Sabatayi pomwe gulu la amayi lawogwira ntchito pa ndendeyi nakachezera akaidi. Adams Unaninga tipatsa zambiri motere. Pamene dziko la Malawi limakondwerera zaka 60 za ufulu odzilamulira loweruka, akaidi pa ndende akalonga anali okondwa posatira katundu osiyanasiyana amene analandira kuchokera gulu la amayi pa ndendeyi. Komabe akuluakulu oyendetsa ndendeyi adandaula ndi kuchepa kwa malo kuti ndi zina mwa zinthu zimene zikusokoneza ntchito yawo. Wachiwiri wamkulu oyang'anira ndendeyi Assistant Superintendent Shadrack Achali auza zodiya kuti panopa ndendeyi usunga akaidi opitirira 90 m'malo mwa akaidi 50 ponena kuti izi zikuyika pa chiopsezo miyoyo yawo, choncho apempha akuluakulu kuti aganizire kukuza ndendeyi. Imene tayilandira ndi manja awiri ndiponso tayamikire pa chimene apanga adzimayi. Kwa ife chimakhala chinthu chosangalatsa kudziwa kuti kundende kumakhala mavuto ochuluka moti pa mavuto akhala kuti iwo apanga kumbali imodzi yotithandizira kuti zinthu ziyende bwino. Ifeyo anthu akunja kapena azimayi aina amene ali kunja tiwalimbikire komanso khomo lotsegula kwa aliyense amene ali ndi kuthekera kupanga chimodzimodzi zimene apangira azimayi athu. Nthawi zonse pamakhala zinthu zofunikira zimene zimakhala za moyo wa tsiku ndi tsiku. A General Kuncheza ndi wapampando wa gulu la amayi ndipo akufotokoza chifukwa chimene achitira izi. Ife titakhala basi kuti nchofunika kwambiri kuti tsiku la 6 Julayi tizindana athu pa ndende.
tisapiteso kwina patazotha kusangalala konse uko ife tikhaitire muno ndikuti chofunikira kwambiri kwa ife azimayi kuti tisangalale na anyamata athu. Chaka chino dziko la Malawi likumbukira ufulu odzilamulira kudakwanisa zaka 60 pochititsa mapemphero ku BICC mzinda wa Lilongwe. Malo mwa Zodiac ndine Adams Clement undanika. Komiti ya kunyumba ya malamulo yona za umoyo yadandaula kuti anthu ogwira ntchito mboma ili pa 100 sanalowebe pa insurance ya za umoyo pomwe pali mpempho kuti unduna wa za umoyo ufunika kupeza njira zokhazikika zopezera chuma. Wapampando wa komiti Dr. Matthew Zungwali wazatu ankhani mu mzinda wa Blantyre loweruka kuti komiti yawo itamaliza kuyendera zipata za Mazimu akuti akuganiza kuti ogwira ntchitowa akunyinyirika kulowa poopa kuti adziwadula malipiro awo. Dr. Ngwale afotokoza. Ifeyo ngati a parliament komiti ya za umoyo tikuuliuza boma kuti sopano nthawi yakwana yoti anthu azichita contribute kanga chepe ku ntchito ya za umoyo. Poteropo tikunena kuti ndalama zimene boma limapereka ku nduna za umoyo pakali pano aliyense akudziwa kuti ndizochepa kwambiri. Choncho tiyenera tonse tiganiziranso kachiwiri titakambirana ndi boma tinagwirizana kuti aliyense amene akugwira ntchito mboma ayenera kukhala pa health insurance ajoine Mazimu tingodero koma pali ma scheme ena ndi enanso amene alipo tikufuna ogwira ntchito mboma ajoine ma scheme amenewo. Cholinga ndi chakuti ogwira ntchito mboma akamapita ku zipatala za boma Amazimu azipereka ndalama ku boma mwezi ndi mwezi kusonyeza kuti unduna wa za umoyo uzikhala ukulandira ndalama mwezi ndi mwezi wogulira mankhwala kuti azipita mzipatala mathu including ma health centers akumwizi kwenikweni acha. Ndalama zogulira mankhwala amene uzipezeka pojoina Mazimu. Pakali panopa ambiri sana joine choncho ndalama zimene boma likutolera muzipatala make palibiretu literally chifukwa choti ngakhale bwana wa company akapita ku chipatala cha boma kwa treatment amangolandira zaulere koma ndalama ali nazo. Pakali panopa amboma amene ajoina scheme ya medical scheme iyi ndi 12% chabe anthu 100 ndi anthu 12 woka amboma amene ajoina. Mkulu wa bungwe la Mazimu Aulemu Katunga wati akhazikitsa ndondomeko zamphamvu pofuna kukopa anthu ogwira ntchito mboma kukhala nawo mgawo lopindula ku ntchito yolandira chithandizo chapamwamba cha za umoyo. Iwo afotokoza. Ngati bungwe la Mazimu chimene taona ndicho kuti nkhani ija yokunena kuti ena ali kuti mwina information sinapeza. Ndiye chimene tingapange ifeyo ngati Mazimu ndicho kuti ndithu tiyese kuti communication ipite kwa ma civil servants onse kunena kuti akhale pa Mazimu kapena nene kuti alowe ma medical aid schemes. Chifukwa akapanga choncho ndi mananenera a chairman aja ndiyo kuti ndalama zizitha kubwera. A chairman ananena kuti ndalama zimene boma limapereka through the budget zimakhala kuti ndizosakwanira. Ndi chifukwa cha chimene chocho ndi chipinjo chachikulu yokuti ndi gap yayikulu yokuti anthu ngati akubwera ku Mazimu ndalama zizibwera zizipita ku boma aboma athano kumatipasa ma clinic ambiri ma hospitals ambiri and athaso kumagula ndithu mankhwala amene akutani akusowa muzipata. Chipani cha UTM muone nkhani pano pa Zodiac ndipo mundine sibongerezi yambo tonenso mitu yake. Chipani kuti mlowa malo wa nkhanizi alimi mdziko lino awapempha kuti ayike chidwi chochuluka pogwiritsa ntchito manyowa kuti apeze phindu lochuluka. Mkulu wa nthambi ya Nthawi Farms Clement Taonani wankhula izi ku Lilongwe pa maphunziro apadera ali modutsa 100. Iwo akulongosola. Cholinga cha maphunzirowa ndikuti Amalawi akhaledi Amalawi amene ndoyima pawokha. Lero siku lomwe tikukumbukira kuti tinatenga ufulu ozilamulira ife ngati Amalawi kwa asamunda koma ndife Amalawi amene timadalira asamunda kuti atijese. Kwa zaka 60 takhala Amalawi odalira ena kuti atijese. Ndabona kuti yayi sizikufunika kugula fetereza kunja. Anthu akhoza kupanga fetereza kugwiritsa ntchito zinthu zopezekeratu konkuno. Anthu akhoza kupanga mankhwala kuthira kumunda kugwiritsa ntchito zomera. Ndipo anthu akhoza kukhala athanzi chifukwa zakudya izi zilibe ma chemicals sizibweretsa mavuto ena aliwonse mthupi mwawo.
so lero amalawi amenewo akhaladi amalawi oyima paokha. Mbuyo monsemu anakhala amalawi amene anali m'manjabe mwa asamunda akafuna kudya amadalira ena. Tapanga partner ndi anzathu ambiri amene alinso mu sector imene iyi. Mwaisanzo kwabwera anzathu aku Blantyre amene ali ndi farm so ku Blantyre kumasa kuchita bwino kwambiri atazirwa farms ndamene tikuthandizana nawo kuti uthenga wa organic farming upitirire dziko lonse lapansi. Mwaonanso alendo eno ochokera maiko osiyanasiyana alipo mpano abwera kuzaphunzira organic farming kwa ife Anthawi Farms ndi Tazirwa Farms pamodzi. Ndipo mmodzi mwa alimiwa ndi Carol Kaitano iye akufotokoza motere. Training iyi ndaiona kuti ndi training ya mtengo wapatali monga ine munthu amene ndikugwira ntchito ku Mitongwe Woodland Reserve kumene timapanga ulimi wa organic. Zakhala zinthu zosangalatsa kuti ndikathe kuona kuti akugwiritsa bwanji mchitidwe wa biogas, akupanga bwanji manyowa kuchokera ku ziweta zawo zimene ali nazo, komanso magarden awo amene akulima masamba osiyanasiyana pamalo kuchipa kuti azitha kupeza phindu lochuluka. Bungwe la Sisanet lati kusowa kwa lamulo lolimbikitsa ufulu wopeza chakudya pakati pa Malawi kulepheretsa nzika za mdziko lino kupeza chakudya chopatsa thanzi mosavuta. Mkulu ona za ntchito ku bungwe ili Amaziko Nkhulambe wali kuchedwa kukhazikitsa bilu yona ufulu wa chakudya kukhala lamulo komanso kuunika malamulo ena zokukhudza ntchito yokonza ndondomeko zoti Amalawi azithe kupeza okha chakudya osadalira boma. Imon Piringo alemba ripotiri. Akuluakulu ona za ulimi komanso kuchita zinthu poyera ati kusowekera kwa lamulo la chakudya mdziko lino kukubwezeretsa m'mbuyo ntchito yofuna kuonetsetsa kuti Amalawi akwanitsa kuzipezera paokha chakudya osati kungodalira boma lokha. Mkulu ona za ntchito ku bungwe la Sisanet Amaziko Nkhulambe wati pali kufunika kuonetsetsa kuti chidwi chachikulu chikupita ku miyoyo ya Amalawi mwazina potengera bilu ya chakudya ku nyumba ya malamulo lomwe ati litakhala lamulo lizathandiza kuti Amalawi asamavutike popeza chakudya mwazina. Kupanda kwa lamulo limeneli kukutanthauza kuti pali mbali zina zimene sizikutuluka mwamphamvu motsamira pa lamulo lalikulu la dziko lino la constitution kuti anthu akhoza kudalira pofuna kuti ufulu wawo okhala ndi chakudya ukwaniritsidwe. Mkulu ona za project ya ufulu wa chakudya ku bungwe la Sisat Amofati Mpoya Phiri wati anthu akazindikira za ufulu wawo pa chakudya zithandizira kuti azitha kuyankhulana ndi adindo pomwe zinthu zisakuyenda bwino. Ngati anthu akudera akufunikira kudziwa kuti ndi ufulu wawo kukhala ndi chakudya chokwanira komanso ali ndi udindo nawonso kutengapo gawo kuti aonetsetse kuti chakudya chimene akukhala nacho ndi chokwanira. Komanso pamene akuwafikira adindo amene ali mwina ku district council, adindo osiyanasiyana ngati ma MP komanso adindo ngati oso aboma aziafikira akudziwa kuti no ndipati pamene angagwirire ntchito limodzi. Bungwe la Sisat likugwira ntchito yolimbikitsa ufulu wa chakudya m'madera mfumu yaikulu Langa komanso Mambo mboma la Mangochi ndi thandizo kuchoka ku boma la Germany kudzera ku WHH. Malo mwa Zodiac kuno kumachinga ndine Imon Piringu. Tsopano tonepo nkhani za masewero. Timu ya Silver Strikers dzulo yatuluka mu mpikisano wa FDH Bank mu ndime ya matimu 32 itagonja 5-3 kudzera pa mapenalty ndi timu ya Blue Eagles yomwe imasewera mu GP League pa bwalo la Nankhaka ku Lilongwe. Masewerowa anathera kufanana mphamvu posagoletsana chigoli china chilichonse mu nthawi yoyikika. Mphunzitsi wa Blue Eagles Eliya Kananji anayamikira osewera ake kamba kulimbikira ndi kupambana masewerowa pamene apita Mponda omwe ni mphunzitsi wa Silver sanakhutire ndi momwe osewera awo asewerera komabe anavomereza kugonjako. Apaso ndiyo pa mtsizo pa nkhanizo matisanasiyane na iso mitu yake. Chipani cha UTM chati chionetsetse kuti mlowa